Oke, gini bosku ya caranya. Ini bunga kitolot kita haluskan, lalu kita rendam dengan air hangat. Kalau burungnya dikit ya ngasih airnya dikit, karena ini saya pakai di burung yang banyak, saya kasih air agak sedikit banyak ya. Jadi gitu, direndam sekitar 15-30 menit. Lanjut setelah itu diteteskan di mata dan hidung kanan kiri. Ingat itu bosku ya, sampai burung manap seperti itu. Seperti ini ya, tandanya itu udah mulai masuk ke dalam. Lanjut kita masukkan dan seperti ini hasilnya bosku. Udah mulai keluarkan lendirnya ya, lendir-lendirnya pokoknya keluar bablas bosku. Di malam yang semu, pejamkan mataku.